إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Hadirin sidang Jumat yang saya muliakan, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala adalah kewajiban untuk kita semua. Bertakwa yang dalam arti kita melaksanakan perintah-perintah Allah, perintah-perintah Rasul dalam rangka mengharap apa yang ada di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bertakwa dalam arti kita meninggalkan semua larangan-larangan Allah dan Rasul dengan takut terhadap apa yang Allah Subhanahu wa taala persiapkan buat orang-orang yang bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala adalah kewajiban kita sepanjang hayat. Bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala bukanlah sifatnya musiman. Bukanlah ketika ada momen-momen tertentu kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dan setelah momen tersebut berlalu kita tidak bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalla tidak, sekali-kali tidak. Allah Subhanahu wa taala katakan, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Beribadahlah kepada Allah Subhanahu wa taala, tunduk patuh kepada Allah Subhanahu wa taala sampai kapan? Sampai ajal datang menjemput kita. Apabila mulut-mulut kita sudah tersumbat dengan tanah kuburan, maka setelahnya kita memanen hasil dari ketakwaan yang kita lakukan. Apabila mulut-mulut kita masih bisa berbicara, masih bisa bercakap, maka mulut kita pun harus bertakwa kepada Allah. Anggota badan kita pun harus bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dan hati kita pun harus bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sidang Jumat yang saya muliakan, Allah Subhanahu wa taala memberikan keutamaan di bulan Ramadan. Di antara keutamaan di bulan yang penuh kebaikan, hati-hati kita ditundukkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga di bulan Ramadan kita banyak beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Qiyam yang tadinya kita tidak mengenal, salat tahajud kita rajin untuk qiyam. Puasa yang tadinya kita tidak pernah puasa di selain bulan Ramadan, kita pun sebulan penuh berpuasa dalam rangka mengharap apa yang ada di sisi Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga dengan amalan-amalan yang lain. Sebelumnya kita sangat sulit untuk membaca Al-Quran di bulan Ramadan. Allah Subhanahu wa ta'ala lah yang memberikan kepada kita taufik
untuk kita dengan mudah membaca dalam satu hari 1 juz, 2 juz, 3 juz dengan mudah. Itu semua kebaikan dan karunia dari Allah Subhanahu wa taala. Sehingga apabila karunia ini tidak kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, maka karunia tersebut dicabut dari Allah Subhanahu wa taala. Dicabut dari diri kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Termasuk cara bersyukur terhadap karunia tersebut, kita lanjutkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala katakan, "Fastaqim kama umirta." Wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, istiqamahlah, terus meneruslah di atas kebaikan kepada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana Allah Subhanahu wa taala perintahkan engkau. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau sangatlah mencintai amalan-amalan yang dilakukan, terus menerus amalan tersebut dilakukan walaupun amalan-amalan yang dilakukan itu sedikit. Apabila di bulan Ramadan kita bisa puasa 1 bulan penuh, apakah kita tidak bisa di selain bulan Ramadan, terutama di bulan Syawal, kita melanjutkan dengan 6 hari di bulan Syawal? Apabila di bulan Ramadan kita membaca Al-Quran, maka di luar bulan Ramadan kita pun membaca Al-Quran. Terus setiap kebaikan, maka dengannya menunjukkan bahwasanya amalan tersebut adalah amalan-amalan yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sedikit akan tetapi terus menerus. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dzamb. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a bihudahu ila yaumil qiyamah. Hadirin sidang Jumat yang saya muliakan, sebagian salafus saleh ditanyakan kepada mereka tentang orang-orang yang mereka beramal dengan amalan yang luar biasa di bulan Ramadan. Kemudian ketika bulan Ramadan berlalu, maka mereka kembali kepada setelan yang sebelumnya. Kembali bermalas-malasan, kembali tidak rajin lagi untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka para ulama tersebut mengatakan, bi'sal qaumu la ya'rifuna rabbahum illa fi Ramadan. Sejelek-jeleknya manusia ketika mereka tidak beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala kecuali di bulan Ramadan. Sejelek-jelek manusia ketika mereka tidaklah salat berjamaah kecuali di bulan Ramadan. Sejelek-jeleknya manusia mereka yang tidak melaksanakan qiyamul lail kecuali di bulan Ramadan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menasihati kepada salah seorang sahabat, "Ya Abdullah, la takum mithla fulan, kana yaqumul laila thumma tarakah." Wahai Abdullah, janganlah engkau seperti si fulan. Si fulan tersebut dulunya ahli qiyamul lail. Selama 1 bulan dia ahli qiyamul lail. Merasa susah apabila salat tarawih tidak ia laksanakan. Salat tarawih adalah salat tahajud. Maka di luar bulan Ramadan dia meninggalkan. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak memberikan pujian, bahkan memberikan celaan. Sehingga kita latih diri kita. Kebaikan-kebaikan yang telah kita lakukan harus kita lanjutkan, sehingga menunjukkan bahwasanya amalan yang kita lakukan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena sebagai tanda amalan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, seseorang oleh Allah Subhanahu wa taala diberikan taufik untuk melanjutkan amalan tersebut setelah bulan Ramadan. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Kata Allah, siapa orang-orang yang memberi dan bertakwa dan dia beriman terhadap janji yang Allah Subhanahu wa taala berikan,
maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan mudahkan dia untuk senantiasa melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan berkesinambungan dengan ketaatan tersebut. Dan jangan lupa untuk kita banyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala supaya amalan-amalan kita di bulan Ramadan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Para ulama terdahulu apabila bulan Ramadan berlalu saling mendoakan di antara mereka dengan mengatakan taqabbalallahu minna wa minkum, dan kemudian selama 6 bulan setelah bulan Ramadan mereka mengangkat tangan mereka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala supaya jerih payah mereka di bulan Ramadan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga mereka tidak pernah ujub, tidak pernah terpedaya dengan amalan-amalan besar yang telah mereka lakukan. Semoga bermanfaat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda والتقى والغنى والعفاف. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقيموا الصلاة.